Wel, bore da pawb. Hyfryd i gweld chi gyd. So, wythnos dwytha, nath Arwel pregethu ac agor y llythyr Philipiaid i ni. Do'n i'n mynd trwy'r cyfres yma, dwi'n really excited am hyn, dwi'n caru llyfr Philipiaid. A nath Arwel agor yr adnodau gyntaf i ni, lle mae Paul yn dechrau llythyr gyda geiriau anogaeth i Gristnogion Philippi, bod Duw am cario ymlaen y gwaith da mae wedi cychwyn ynddyn nhw pan oedd o wedi mynd yna rhyw 10 mlynedd. Pan oedd y Cristnogion cyntaf wedi dod i nabod Iesu rhyw 10 mlynedd cynt. A os ydych chi'n cofio, nath ar ôl sôn am anogaeth mae Paul yn rhoi i'r Gristnogion i dyfu mewn cariad, dealltwriaeth a'r gair newydd na. Pwy sy'n cofio fo? Buchedd. Ie, Arwel hyn. Oedd o'n pregeth gwych. Os nathoch chi ddim clywed o, plis grandwch nôl ar y podcast. So dyna oedd cychwyn y llythyr, yr anogaeth yma i'r Philipiaid. A da ni'n symud ymlaen heddiw edrych ar darn lle mae'r ffocws yn symud tipyn bach. A mae o fel bod Paul yn rhoi update i'r eglwys yn Philippi am ei sefyllfa fo ei hun. So yn y darnau hwyrach yn y llythyr dros y misoedd nesaf, fyddwn ni'n dysgu mwy am Philippi a cyd-destun fama. Ond heddiw, da ni'n ffocysu mwy ar Paul, a'r sefyllfa oedd o yn sgwennu oddi wrtha. Ond cyn i ni sbio ar y testyn ei hun, cyn i ni wneud ei fewn, so ni'n licio jyst meddwl am y gyd-destun o'r byd yna, yn yr amser yna. Fel bod yn gweld pan da ni'n cychwyn darllen yr adnodau, mae Paul yn sgwennu'r llythyr yma o'r carchar. Ond dydy o ddim yn deud yn union lle mae o. Roedd yna ddim GPS. Da ni'n gallu gweld ar y map lle oedd o. A mae yna dau fel prif school of thought o lle mae'r llythyr wedi cael ei sgwennu o. Mae rhai yn meddwl oedd o'n y carchar yn y Rhifau, a unai mewn carchar neu rhyw fath o house arrest, a mae rhai yn meddwl bod o mewn carchar yn Ephesus. A mae'n diddorol iawn, nes i ar bach lawr rabbit hole pan o'n i'n paratoi hwn, yn sbio ar gyd o'r dadlau am lle, y rhesymau oedd pobl meddwl oedd o'n Rhifau yn y rhesymau, nhw'n meddwl oedd o'n yn Ephesus. Ond rili, diom ots o ran dallt y llythyr. Y peth bwysig i ni gwybod, na lle bynnag oedd Paul yn sgwennu oddi wrtho, a i'r eglwys mae o'n sgwennu'r llythyr i, mae hwn yn byd Rhufeinig. Os oedd o'n yn y Rhufain, oedd wrth gwrs yn y Canolbwynt, yr ymerodraeth Rhufeinig. Ond oedd Ephesus hefyd ag oedd Philippi yn diddorol yn wladfa Rhufeinig. A llefydd bwysig iawn, gwleidyddol ac economaidd i'r ymerodraeth Rhufeinig. Yn y byd Rhufeinig, Cesa oedd y frenin, yr ymerawdwr, yr emperor. Ar y pryd, yr emperor ymerawdwr Nero oedd yn teyrnasu. A y geiriau oedd yn cael ei defnyddio i Cesar yn y byd yna, prif teitla oedd yn cael ei defnyddio, oedd arglwydd ac achubwr. Diddorol tydi. Oedd o'n teirant llwyr y dyn yma. So fysa yn y byd yna, yn y byd oedd Paul yn byw, yn y byd oedd y Philipiaid yn byw, yn pob digwyddiad cyhoeddus, saf o'n digwydd gyda'r cyd-destun o rhoi anrhydedd i Cesar a'r cydnabyddiaeth bod Cesar yn arglwydd ag achubwr. Ond wrth gwrs oedd Paul a'r Cristnogion eraill yn rhoi teyrnarwch nhw i arglwydd gwahanol. Oedd Paul yn gyhoeddi bod dim ond un arglwydd go iawn oedd o, a nid Cesar oedd hynny. Oedd o'n cyhoeddi bod na brenin newydd wedi dod i'r byd, bod na brenin newydd yn teyrnasu dim jyst dros ardal o'r byd, ond dros y byd, y bydysawd i gyd. Mae'n rili bwysig i ni'n deall pa mor tanseiliol, subversive,
oedd y neges yma yn y cyd-destun yma. Oedd o'n bygythiad llwyr i Cesa ar ymerodraeth Rhufeinig. Oedd yr arweinwyr yn cysau y neges yma. A dyna wrth gwrs pam oedd Paul yn y carchar, a wedi profi ataith erledigaeth ac yna carcharu gan y Rhufeiniaid. Oedd y Gristnogion yn gwynebu cael ei erlyd gan yr awdurdodau. So dyna di'r backdrop, i ni darllen yr adnodau yma. So da ni am troi wan at Philipiaid 1, 12 i 26. So ffindiwch yn eich Beibls os da chi gyda nhw. Mae o'n darn reit hir, ond dwi am darllen trwy fo. Dwi eisiau i chi wybod, frodydd a chwiorydd, fod beth sydd wedi digwydd i mi wedi troi yn gyfle newydd i rannu'r newyddion da. Mae holl filwyr, y gwarchodlu a phawb arall yma yn gwybod mod i yn y carchar am fy mod i'n gweithio i'r Meseia. Does neb yma sydd ddim yn gwybod hynny, ac mae'r ffaith fy mod i yn y carchar hefyd wedi'r helpu'r rhai sy'n credu i fod yn fwy hyderus. Does ganddyn nhw ddim ofyn rhannu neges Duw. Mae'n wir, mae cenfigen a chystadleuaeth sy'n ysgogi rhai i gyhoeddi'r neges am y Meseia. Ond mae eraill sy'n gwneud hynny am y rhesymau iawn. Cariad sy'n ei hysgogi nhw. A maen nhw'n gwybod mod i yn y carchar i amddiffyn y newyddion da. Tynnu sylw atyn nhw eu hunain mae'r grŵp cyntaf, dyn nhw ddim o ddifri. Yr unig peth maen nhw eisiau gwneud ydy wneud pethau'n anodd i mi tra dwi yn y carchar. Ond pa wahaniaeth? Beth bynnag ydy eu rhesymau nhw, y peth bwysig ydy bod y neges am y Meseia yn cael ei gyhoeddi. Mae hynny fy ngwneud i'n hapus, a hapus fyddai hefyd. Dych chi wrthi'n gweddio ac mae ysbryd Iesu y Meseia yn fy nghynalu. Felly dwi'n gwybod y byddai'n cael fy ryddhau yn y diwedd. Dwi'n edrych ymlaen at y dyfodol yn frwd, ac yn gobeithio, na i ddim byd i siomi fy arglwydd. Dwi eisiau bod yn ddewr bob amser, ac yn arbennig nawr, fel bod y Meseia yn cael ei rygu drwy popeth dwi'n ei wneud, hyd yn oed petai rhaid i mi farw yma. I mi, y Meseia ydy holl ystyr a phwrpas byw, a dwi'n ennill hyd yn oed os byddai'n cael fy lladd. Ond wedyn, ar y llaw arall, os cael fyw, byddai'n gallu dod ati i weithio dros y Meseia Iesu. Be fydden nhw'n ddewis fy hun? Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n cael ei fynhynnu fy naill ffordd ar llall. Dwi'n deheu am gael gadael y byd yma i fod gyda Meseia am byth. Dyna sicr ydy'r peth gorau allai ddigwydd i fi o bell ffordd. Ond mae'n well o lawer i chi os cael fyw. O feddwl am y peth, dwi'n reit siŵr y byddai'n aros i helpu chi i dyfu a phrofi'r llawenydd sydd i'w gael o gredu yn y Meseia. Felly, pan fyddai'n dod atoch chi eto, bydd gennych chi fwy fyth o reswm i frolio am y Meseia Iesu. A dwi'n gweddio bendith Duw ar ei air wrth i ni edrych ar hyn bore yma. So teitl y pregeth, fel oedd teitl bore yma, fel oedd Arwel yn sôn yn yr amser hyfryd na o ddoliad, Canolbwyntio ar Iesu. A wrth i fi'n paratoi ddoe, o'n i trio ffindio strwythyr i'r pregeth bore yma. Be oedd y prif pwyntiau o Duw eisiau fi rhannu? A o'n i just dod nôl i Iesu. Dyna oedd fy is-deitlau, a wedyn o'n i'n meddwl oedd hwnna ddim yn helpful iawn i helpu ni canolbwyntio bore yma. Ond mae'r testyn yn sôn 11 o weithiau am Iesu. A dim ond 15 o'r adnodau mae am hwn mae Paul mor focused ar Iesu, a'r gwaith o rhannu am yr Efengil. So nes i mynd y bellach na just Iesu. Mae gennym ni 3 pwynt dwi'n meddwl Duw eisiau ni edrych ar bore yma. Iesu ar waith ym mhob amgylchiad. Iesu yn sofran dros bob ymerodraeth. Iesu yn heiddi
ein ffocws a defosiwn. So dyna fyddwn ni edrych ar heddiw a wedyn crynhoi yn y diwedd trwy rili meddwl be mae hwn yn deud i ni heddiw. Cyn i fi mynd i fewn i'r adnoddau yma, o'n i wedi meddwl deud hwn yn y cychwyn, dwi jyst eisiau sôn am y llyfr yma hefyd, sydd yn helpu ni dallt y cyd-destun o'r byd Rhufeiniaid, y byd oedd y Cristnogion gyntaf yn byw yn. Lydia, y stori gan Paul Gyda. Nawr, Paul Gyda yn New Testament scholar, probably un o'r pobl sy'n byw heddiw sy'n gwybod y mwyaf am y Testament Newydd a'r cyd-destun fysa'r Cristnogion yn byw yn dda. Stori o fiction ydi o, ond based ar lot o gwybodaeth gwir o'r Beibl ag o hanes yr cyfnod. A mae'n just rhoi glimps i ni o ella beth a bywyd wedi bod fel i'r Cristnogion newydd yn y cyd-destun yna. So dwi'n awgrymu hynna i chi. Reit, nôl at y testun. Reit, mae Paul yn cychwyn trwy cyfeirio at, yn adnod 12, beth sydd wedi digwydd i mi wedi troi yn gyfle newydd. Bod rhywbeth drwg wedi digwydd, mae wedi troi yn gyfle newydd. Ydych chi erioed wedi trio gwneud rhywbeth, mae'r gwrthwyneb yn digwydd. Chi'n gwybod, tra'n chi'n trio cau tap a mae mwy o dŵr yn dod allan. Oedden ni ar wyliau wythnos dwytha gyda mam a gyda fy chwaer a'i theulu. Ac o'n i'n gwario lot amser hefo nisus bach fi Carys ac Elsie. Mae Elsie yn 19 mis, a mae'n deg i deud bod hi'n hogan mam. A os mae Sarah'n gadael y stafell, mae yna brotest. Mae Elsie yn neud ffys ac yn crio. Fel arfer, da ni'n gallu distractio hi efo rhywbeth, a wedyn mae hi'n ffain, ond oedd na un bore lle oedd hi yn protestio go iawn. A nath mam cychwyn canu iddi hi, yn meddwl sa hynny yn tawelu hi. So dyma hi'n dechrau canu heno. Mae gen mam llais lyflu chwarae teg. Ond nath Elsie dechrau crio mwy a mwy. A nath y protest mynd yn waith ac yn waith. Oedd y fath oedd hi wedi troi y ger i fyny. Oedd Sarah i fewn i'r stafell. A dweud, paid â canu hwnna. Dyna da ni'n canu pan mae'n mynd i'r gwely. Fydd hi'n meddwl... Fydd hi'n meddwl bod da ni'n mynd â hi'r gwely yn 10:00 y bore. Oedd y Rhufeiniaid yn meddwl sa rhoid Paul yn y carchar yn dawelu fo. Oedden nhw eisiau rhoi stop i'r sôn am y frenin Iesu. Mae Cesar oedd y frenin, a oedd hyn yn bygythiad oedden nhw. Oedden nhw eisiau rhoi stop iddo fo, oedden nhw eisiau tawelu fo. Ond mae'r gwrthwyneb yn digwydd yn dydy. Da ni'n darllen yn adnod 13 bod holl filwyr y gwarchodlu yn gwybod bod Paul yn y carchar oherwydd fod o'n gweithio'r Meseia. Mae'n cyfeirio at grŵp mawr o filwyr, probably miloedd ohonyn nhw, fysa wedi dod i fewn i'r cysylltiad gyda'r efengil. Oedd y sgwrs yn mynd trwy'r filwyr i gyd. Paul yn cymryd pob cyfle rhannu'r newyddion da. Ac yna adnod 14, mae'r ffaith bod Paul yn y carchar yn helpu'r rhai sy'n credu fod yn mwy hyderus. Does ganddyn nhw ddim ofn rhannu neges Duw. Yn lle cael ei dywelu a bod yn ofnus, mae'r pobl yma fel Elsie bach yn troi'r sŵn i fyny. Yn mynd yn mwy a mwy barod i rhannu am Iesu. Does gynnyn nhw ddim ofn rhannu neges Duw. Mae'r peth mae Duw yn gweithio bod y amgylchedd, y circumstance ddim yn dda. A wedyn, da ni symud ymlaen i adnodau 15-17. A mae hwn yn adnodau rhyfedd. Da ni'n clywed, mae Paul yn sôn am y pobl yma sy'n pregethu gyda cymhelliad motif anghywir. Mae Paul yn dweud bod nhw'n tynnu sylw at ei hunan. Ond pa wahaniaeth, meddwl Paul? Y peth bwysig ydy bod y neges am y Meseia yn cael ei chyhoeddi. Nawr, mae'n bwysig pwysleisio fama bod y neges yr efengel yn non-negotiable. Dim dyna mae Paul yn sôn am wan. Yn Galatiaid 1:8 mae Paul yn deud geiriau cryf iawn. Mae'n deud melltith Duw ar pwy bynnag sy'n cyhoeddi neges wahanol i'r un weithio ni ei rannu gyda chi. So pan mae Paul yn cyfeirio at y grŵp yma, mae e ddim hefo cynnwys y neges sydd yn problematig.
A wrth gwrs, mae'n really bwysig bod y ffordd mae'r efengil yn cael ei rhannu yn bwysig. Does na ddim le o gwbl i gorfodaeth, coercion. So dim yn neges na'r ffordd mae Paul yn sôn am fan, ond y motif, cymhelliad. A wrth gwrs, mae Paul isio pobl cael y motifs pur, cos mae hwnna'n glir o llefydd eraill mae o'n sgwennu. Ond bod hwnna'n secondary mewn ffordd, yn fama, bod Iesu'n cael ei bregethu. Dim ots bod y rheswm anghywir, mae Iesu'n cael ei bregethu, a dyna sydd yn bwysig. So mae Paul yn y carchar, ond mae Duw ar waith. Oedd Paul ddim wedi cynllunio cael ei arestio, doedd o ddim rhan o'r mission strategy. Oedd Paul wedi cael ei galw i fod yn apostol teithiol. Doedd cael ei carharu ddim yn y job description o gwbl. Ond mae Duw yn gweithio trwy'r amgylchiadau. Mae rhoi o yn y carchar ddim wedi tywelu fo. Mae wedi gwneud o mwy vocal byth. Gweitha y hostility y Rhufeiniaid, gweithio bobl yn pregethu gyda cymhelliad anghywir, mae Crist yn cael ei bregethu. Sgwn i os oedd Paul yn eistedd yn y carchar yn Rhufain Ephesus, os oedd o wedi clywed can Dafydd Iwan yma o hyd, ella sa fo wedi sgwennu pennod newydd, nes i rhoi go arno fo ddoe. Gweithaf y ceiswyr sylw, gweithaf hen Cesar a'i griw, mae Duw dal ar waith trwy ei bobl, a mae efengil i Iesu Grist yn fyw. Sori, Dafydd Iwan am hynny. Diolch, o'n i'n reit proud o hynny. A mae Paul yn llawenhau oherwydd bod pobl yn clywed yn ei neges am Iesu. A so da ni'n mynd i'r pwynt nesaf, bod Iesu yn sofran dros pob ymerodraeth. Fel roeddwn ni'n sôn, oedd yr ymerodraeth Rhufeinig yn gryf iawn yn dyddiau yna. Oedd Paul yn gyhoeddi neges bod Iesu yn uwch, yn sofran dros yr ymerodraeth, dros Cesar. Dyna pam oedd o yn carchar. A so hwn wedi swnio'n yn nonsens llwyr i rai bobl wrth i nhw clywed hyn, yn gweld pŵer a grym y Rhufeiniaid. Yr ymerodraeth yn tyfu ar draws y byd. Oedd eu pŵer nhw, mae'n anodd i ni dall, dwi'n meddwl, pa mor bwerus oedden nhw. A dyma prif apostol, y ffordd newydd yma, y Gristnogion, mae o'n y carchar. Sut bod o gallu deud bod Iesu i'ch ben bob dim. Ond ylwch lle da ni heddiw. Lle mae'r ymerodraeth Rhufeinig heddiw? Yn y diwedd, nathon nhw cymryd drosodd lot o'r byd, nathon nhw wneud, mae'r impact nathon nhw cael yn enfawr. Ond, rhyw 400 mlynedd wedyn ddoth o i ddiwedd. Heddiw, adfeilion sgynnon ni fel y Segontiwm yma yng Nghaernarfon. A beth am yr eglwys? O'r nifer bach o Gristnogion yn dyddiau Paul, mae yna 2.6 biliwn o bobl yn y byd heddiw sy'n dweud bod nhw'n dilyn Iesu. Mae'r eglwys wedi tyfu, mae Duw wedi bod ar waith. Mae Iesu yn sofran. Mae ymodraethau'r byd yn dod a mynd. Mae llywodraethau yn dod a mynd, ond mae teyrnas Duw yn tyfu a thyfu. A mae hwn yn neges sydd mor bwysig heddiw ac oedd o 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae Philippiaid 1 yn deud, sôn am Iesu, mae'n llawer uwch nag unrhyw un arall sy'n teyrnasu neu'n llywodraethu, ac unrhyw rym neu awdurdod arall sydd yn bod. A mae hynny'n wir i ni, pan da ni, alla da ni'n mynd gwynebu Cesar yn yr un ffordd, a'r ymerodraeth yn yr un ffordd, yna pwerau a mae yna systemau sydd yn erbyn ni yn bywydau ni, does.
Ond mae Iesu drostyn nhw, mae Iesu mwy pwerus, mae Iesu yn teyrnasu. Ond bod Iesu'n sofran, mae yna erledigaeth yn dal i digwydd heddiw, wrth gwrs, yn y byd. A dwi jyst eisiau pwysio rwan am eiliad bach i sôn am gwaith Open Doors, elusen sydd yn cefnogi Cristnogion sydd yn cael ei erlyd. A maen nhw'n deud bod yna 360 miliwn o Gristnogion yn dioddef lefelau uchel o erlyd a gwahaniaethu, discrimination, am ei ffydd. 360 miliwn o bobl. Mae hwn yn rhestr gwylio'r byd, the World Watch List, a mae yna rhai yn y cefn yn fanna. Y 50 uchaf, y gwledydd lle mae Cristnogion yn mentro popeth mwyn Crist. Mae yna pobl heddiw sydd yn gwynebu artaith, erledigaeth, cael ei carcharu hyd yn oed marwolaeth am ei ffydd. A dwi'n siŵr bod bod Iesu yn sofren dros pob llywodraeth a pŵer yn anogaeth i nhw. A un diwrnod bydd pob glin yn plygu enw Iesu. A bydd pawb yn cynabod bod Iesu Grist ydy'r arglwydd, ond heddiw rwan mae yna pobl yn mynd trwy pethau ofnadwy a mae yna cyfle i ni fel Cristnogion mewn gwledydd sydd ddim yn gwynebu pethau fel yna i weddio dros y pobl yma. Mae'n bwysig i ni wneud hynny. Mae yna criw o'r capel, Maggie a mam a eraill yn cyfarfod, dwi'n meddwl pob yn ail nos Sul? Pob nos Sul. Pob nos Sul, i gweddio dros yr gwledydd yma, Cristnogion yn y gwledydd yma. A os da chi eisiau gwybod mwy am hynny a ymuno, siaradwch efo mam neu Maggie. Ond y pwynt ydy, mae Iesu yn sofran. A mae'n bwysig i ni gweddio, datgan bod o'n sofran dros y gwledydd yma a gweddio am y Gristnogion sydd o dan erledigaeth. Ac yna, da ni'n mynd ymlaen i'r pwynt ola, adnod 19 i 26. Nawr, os da chi'n cofio, yn y hanner yma o'r testun, mae Paul yn troi i sôn am ei dyfodol. A mae o'n gwynebu rhyw fath o dilemma, dydy? Mae o'n sort of mynd ymlaen. Mae debyg o'r adnodau yma bod yna achos llys yn dod i fyny, lle fydd yna penderfyniad os mae o am gael ei ladd, neu i ryddhau. A da ni'n cael cipolwg o'r reslo yma, y rhesymu, mae Paul yn mynd trwy wrth i fel gwynebu hyn. Mae'n sôn am un scenario, execution, ond yn y sefario yna fydd o cael y gwobr ultimate, sef Crist ei hun, a oedden ni'n darllen yr adnod reit adnabyddus yna, adnod 21, Saesneg, mwy'n fel nawn ni rhai, for me to live is Christ and to die is gain. Arfod i cyfieithu fe i mi, y Meseia ydy holl ystyr a phwrpas byw, a dwi'n ennill hyd yn oed os byddai'n cael fy lladd. So dyna di un scenario. Wedyn mae'n deud yr ail scenario, ond ar y llaw arall, os cael fyw, fyddai'n gallu dal ati weithio dros y Meseia. A wedyn mae'n gofyn y cwestiwn i hun, beth swn i'n dewis? Bod gyna bod ddim dewis, wrth gwrs. Mae'n dweud, dwi'n gwybod, a mae'n mynd nôl amlaen am y rheswm yma o blaid un ffordd neu'r llall. Ond mae gen Paul ffydd yn does, ffydd mor gryf. Mae ei dyfodol agos o yn ansicr, sgynno fo ddim syniad beth sydd am digwydd. Ond mae ei dyfodol dragwyddol o yn hollol sicr. A so mae o'n gallu deud, os dwi'n gadael y byd fa, mae o'n deheu am gael gadael y byd, fyddai gyda'r Meseia am byth. Nawr, wrth gwrs, yn bwysig cofio, dim hwnna di'r final destination. Pan da ni'n dod i penod 3, sorry, spoiler alert fama, mae penod 3 yn sôn am yr atgyfodiad bydd i ddod. Ond
Mae o'n sôn am marwolaeth fel rhywbeth da i medru mynd i fewn i bresenoldeb Iesu. Rhywbeth wrth gwrs bydd yn hollol anhygol. Ond mae'n bwysig gweld, dydy hwn ddim rhyw fath o death wish gyn Paul. Neu hyd yn oed cri bod o eisiau esgoi y dioddefaint mae o'n mynd trwy. Mae o asesiad Paul o'r sefyllfa fe ynddo. Fel dwi deud, hefo dyfodol agos sydd yn ansicr, ond dyfodol tragwyddol hollol sicr. A'r rheswm mae o gallu deud hyn ydy bod Iesu yn bopeth iddo fo. So os mae o'n byw neu'n marw mwyn i ffydd, mae Iesu'n cael ei wasanaethu ac ogoneddu. A dwi'n meddwl be mae Paul eisiau gwneud yma hefyd ydy rhoi reassurance i'r Philipiaid. Mae o'n gwybod bod i marwolaeth o'n bosibilrwydd reit gryf. A mae o eisiau nhw gwybod os maen nhw'n clywed y newyddion bod o wedi marw, bod hwn ddim rhywbeth ddylia ysgwyd nhw na poeni nhw, mae o'n rhywbeth mae o'n barod amdan. Ond yn y diwedd mae o'n dod i'r lle lle mae'n dweud, actually, dwi'n meddwl sy'n well swn i'n gallu byw, cos mae'n mwy o waith i mi wneud. Mae'r eglwysi, mae o wedi plannu angen ei ddysgeidiaeth ar hyn o bryd yn yr amser fodd yr un oedd yn medru deud hwn. Ond mae gyn Paul y gobaith, un ffordd na llall, oherwydd bod o mor sold out i Iesu. Da ni'n gallu gweld trwy'r adnodau da ni wedi darllen, mae jyst ei ffocws mae popeth i Iesu. Y holl dioddefaint a'r eledigaeth, mae Paul yn canolbwyntio'n llwyr. Mae gyd am Iesu. Iesu ydy'r ffocws a defosiwn. A oedd hwnna'n fflio'n yn erbyn y diwylliant o'r amser lle oedd pwrpas bywyd yn hunanboddhad, pwrpas bywyd i Rhufeiniaid fysa cael gymaint o pŵer, gymaint o bres. Dellai ni heddiw, mae diwylliant ni ddim yn deud pob dim i Iesu nadi. Mae diwylliant ni'n deud, gnewch beth sy'n ei chi'n hapus. Cael gymaint o bres os ydych chi gallu, gymaint o pŵer. A mae'n her i ni yma lle mae'n ffocws ni, lle mae'n defosiwn ni. A dwi'n caru sut mae Paul yn gorffen, yn cloi y darn yma o'r llythyr. Fel wythnos dwytha'r un peth, mae o'n cloi. Rwy'r sôn am y Meseia Iesu a pa mor heiddiannus o'n fawl ac ogoniant mae. A mae'n deud, pan fyddai'n dod atoch chi, bydd gennych chi fwy fyth o reswm i ddrolio am y Meseia Iesu. Mae pob dim am Iesu. So be amdana ni heddiw? Fel o'n i dweud, mae Iesu yn sofran dros pob llywodraeth a ymerodraeth. Mae'n hefyd sofren dros ein bywydau ni a'r pethau sydd weithiau'n sefyll yn erbyn ni. Mae Iesu yn sofran. Mae o'n medru gweithio ym mhob cyd-destun. Hyd yn oed pan mae pethau ddim yn mynd y ffordd da ni'n disgwyl i nhw ddim, maen nhw ddim yn mynd according to plan, mae Iesu medru ac isio gweithio trwyddo ni. Mae o isio defnyddio ni i rannu ei gariad a'r newyddion da gyda pobl o'n gwmpas. Oedd Paul yn y carchar, sgwn i lle da ni'n ffindio ni'n hynna, ella bod da ni ddim mewn lle da ni really isio bod, ella da ni ddim o'r ddrwg a carchar, ond ella da ni rwla ddim really rhan o'r plan. Ond mae Iesu, mae Duw eisiau defnyddio ni yn y sefyllfa lle da ni. Pwy sydd o'n gwmpas ni? Oedd Paul yn siarad i'r pobl, i'r milwyr, cos dyna oedd pwy oedd i gwmpas o. Pwy sydd o'n gwmpas ni? Ein teulu, cymdogion, cydgweithwyr, rhieni arall o'r giat o'r ysgol neu'r cylch. Pa gyfleoedd sgynno ni i rannu gyda nhw am gariad Duw? Ydyn ni'n gofyn i Duw am gyfleon? Ydyn ni'n gwneud y mwy o'r gyfleon yna? A fel oedd Arwel yn sôn am wythnos dwytha, dio ddim bod pawb wedi cael galwad na gifting i fod yn evangelist.
dim dyna mae'r Beibl yn dweud. Mae rhai yn, lle fod yna rhai yn eistedd fama, sydd yn hefo'r galwad a'r gifting o specifically bod yn evangelist. Ond da ni gyd hefo galwad i dystio. Da ni gyd yn dystion i'r newyddion da. Da ni gyd angen bod yn barod i rhoi ateb. Da ni gyd angen edrych am bob cyfle trwy ein bywyd a trwy'n geiriau ni i siarad i bobl am Iesu, i gwahodd pobl, i capel, i gwneud, i byw bywyd sy'n, fel o'r arwol deud wythnos dwytha, yn agor cwestiynau o'r ffordd da ni byw. Pam da chi'n neud hyn? Pam da chi byw fel hyn? A'r cyfle'n dod i ni bod yn barod i roi ateb am Iesu. Ond ffrindiau, da ni ddim angen neud hwn ar ben ein hunan. Fel Paul, da ni angen help. Dwi'n gwybod os nathoch chi sylwi ar adnod 19. Mae yna adnod bach bwysig, dwi ddim wedi sôn am eto. Mae o'n deud, dych chi wrthi'n gweddio, ac mae ysbryd Iesu y Meseia yn fy nghynnal i. Dych chi'n wrthi'n gweddio, mae'n deud i'r Philipiaid, ac mae'r ysbryd Meseia yn fy nghynnal i. A wedyn mae'n deud, felly dwi'n gwybod byddai'n cael i fy rhyddhau yn y diwedd. Mae Paul, fel i ni'n angen help, a mae'r cymorth yma ar gael i ni gyd trwy gweddiau ein gilydd a trwy'r ysbryd glân. Be am i ni bod yn gwneud mwy o ymdrech dros y tymor nesaf i gweddio am ein gilydd, am cyfleon i rhannu'r efengyl, am dewder i rhannu. Alla mae hwn rhywbeth da ni gallu gwneud yn y grwpiau cymuned. Be am i wneud step i fyny dros y tymor nesaf yma i weddio am ein brodydd a chwiorydd rownd y byd sydd yn gwynebu erledigaeth. A hefyd gad i ni bod yn bobl sydd yn ysu am a gofyn am a derbyn yr ysbryd glân mwyn i fogi ni i wneud yr hyn mae wedi galw ni i wneud. A gad i ni fel Paul, trwy ein holl ffocws, ein holl sylw a'n defosiwn, i'r brenin Iesu. I'r un sy'n teyrnasu llawer uwch nag unrhyw un arall sy'n teyrnasu yn y llywodraethu, ac unrhyw rym neu awdurdod arall sy'n bod. Be am i ni gweddio? O Duw da, da ni wedi edrych ar adnodau heriol heddiw. Wneud i helpu ni, Duw, wrth i ni myfyrio dros yr hyn da ni wedi clywed. Duw, da ni isio fel Paul i bod yn hollol sold out i Iesu. Dwi isio fy holl sylw, fy holl ffocws, fy holl defosiwn bod arno fo. A da ni isio bod yn bobl sydd yn barod i rannu y neges anhygoel yma da ni wedi derbyn gyda pobl eraill. Ond Duw, da ni ddim yn gallu gwneud hwn ar ben ein hunan. A felly helpu ni bod yn gymuned sydd yn annog yn gilydd yn y gwaith yma, sydd yn gweddio dros yn gilydd. A gad i ni fel gymuned a fel unigolion jyst derbyn yn ddyddiol y neiniaid a dy ysbryd glân, cael ei llenwi yn dy ysbryd glân i arfogi ni i byw yn y reality bod Iesu y brenin yn teyrnasu ac i dilyn dy galwad di i rhannu'r newyddion yma gyda'n pobl o'n cwmpas ni. Amen.